ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ana pauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asinaw ti lalaki naggapo dito'y balay. Sigud akadalak iti college dayjay, tatang. Imay pinmasyar. Nay, ipalagip ko ken kata mga no nakalipat ka. Saan ka amabalin ang makirelasyon iti daduma? Tanay, addan na kaitulagam. Awan ka diti karbengak nga agpili iti kayat ko, tatang. Nay, anya pala kaya mo iti nakaitulagam ka adama mabalinda? Jak pa'y nakitkita dahi ta ibagbagayo ang nakaitulagak. Anak nga ron tigayam ko ang negosyante iti sa bali nga ilay. Kasanong anagbalin agayem mo dahi ta ang negosyante, tatang. Ay, nasingad agayam kaw, manipod ubing kamay. Nagkaadalan kamay. Napagasatan, ang nagswerte iti negosyo na ijay ilay, anak kay kamagan na. Oh, apay asaan ang maispiling day tarupa manak ko. Anya ka diti parikaw. Jak lakit di kayat ti makiasawa iti imbagan ni tatang anang hitulagan na kanyak. Saan mo't amabali na pagkudkudan ti kayat ni tatang mo? Nakalpasa kun iti kinamaestra. Ngam awan pa'y trabaho. Tamakilet egzamak pa'y. Iso ajak kayat ti makiasawa, nanang. Tingamin tribo ang nagtaudan da tatang mo. Ubing paylaeng dagiti anak da. Kat nagtutulagan dagiti naganda. Kasanon, no agpada kami iti nangitulagan na asaan mi akayat ti tunggal maysa. Ti pamilya ti pakiasawaam. Kat iso ti akin kukwa iti daga bambantayan ni tatang mo. Akas mayordomo. Gayem na ti akin kukwa anak ko. Apay nanang, ikatenda ka din ni tatang akas mayordomo, no saan kami nga agkatuluyan? Imo na ka matgayam diti karayan nga aglaba. Wen, kunak no agmay-may saak nga aglaba dito aginggat malpasa. Kat, apay nga rod analiday ka kasinsin. Pampanunutek man dyan ang itulagan ni tatang kanya. Anya anang itulagan? Insan, jak pa'y kayat ti makiasawa. Kayat ko ang makapasa itilet. Kan mangisuro ako maakas maestra. No apay nga min akas ta ti kaugalyan da. Itulag da ti anak da. Wen nga rod Kayat ko alabsingan day ta akaugalyan no mabalhin. Kabaulam nga aramidan day ta? Kasinsin? Hilaw kumparay, mabalinan ngay paburas dagiti bunga ti manggam. Sikamot gayam, kumpadre. Mabalin ka din. Ay, wen paray. Adu lakid diti maburas, ta adu ti bunga dagiti mangga. Dayta, ti kayat ko ken ka, kumpare. Mapagtalkan ka launay agayam. San la agayam paray? Intun ko aki din nakaagabalayantan. Uwan gayaman niya. Sana mabali na masalungasing titulagan ta. Kasano nga ro din kayam? Ay, sti abalayan tubay. Ibaon kunto ni Orlando, tapno at nakadwa mamangkita kadagitag buras. Agyaman na, no, ada ibaon mo akadwak, paray. Jay samot agraraman nga ibagbagam agayem mo, jay imawag. Apay ako na magraraman. Saan abagay akas di ataw ti gayem mo? Katalak mo laang gayem mo? Gayam ko ngamin, manipod ubing kami. Iso tinangital ka kadagiti daga, kandagiti mula kay jay lugar mi. Mabalin akatalak, ngam saan agayem? Ambisyoso, taabalayan kun kunanakit din. Titulagan kat tulagan. Sana mabalin na masalungasing. Ay, manumot ti kasta nga kaugalyan. Sana man mano, tanakain sigudan min dayta akaugalyan.
Lakay, Eh, kaano ka di nga umay ti ibaon ti gayem mo akadwam amang kita kadagiti mangburas iti mangga? siguro intom bigat. Mangkuyog dan iti bayar. Adaw ti amuda a bayar. Saan nga tanga umay mo ti anak da? Anang itulagam iti anak da? Dayta ti jak amaw. Ang namandan sa mo imamanihar na computer shop kun printing press. Kayat ko makita ti manugangan ta. Ay uray siya ak. Hindi ubing pa iti pan nakakita kang kwada. Nakita ka di mo ti gayem mo ni Jonaling? Nakita na mo't idi Anya ka di tinapampanunot yo. Taapay anagtulag kayo. Orlando, numapan kay di plantasyon. Kita man o niya ti tsura di anak da balasang. Jay ka din ang itulagan da ka ni Romnek, antay? Wen garod, numabalin la ko mga ibabawi da ita nakitultulagan ni uncle mo. Nagtulag dan samot ta, antay. Nagsinnapatada ka no? Kasano, no saan nga agkasungwan dagiti dua? Day tatisaan ana panunaw dagiti mangitulag iti anak da. Isu nga rod, asaan ko nga anugutan ti panangitulag ni uncle mo ken ni Romnik? Kasanon, antay? Nood damot nakita ni Romnek, iji ayan ti computer shop, kan printing press na. Damagag to manday ta ken ni Romnik. Hello anak, kumusta kan? Hello, Mami. Busy ak dito yung shop kung printing press ko. Kasta ka di? Ada ka di mo't sir patam ditan, iho? Ado Mami. Kaya ka din, amang pilya. Ay, numabalin la ko ma. Wait nga Mami. Kanayon nga ipalagip ni Daddy. Ganda ka nung nakaitulaga. Diyak nga rodam mo, no di adal wenno saan day diya babae ang nakaitulagam. Jakmat kaya't ti babae iti away nga awan adal na. Ay, rumbon laang. Diyak lakit di kaya ti makamanugang iti ignorante. Agsalita kami di ti kumpare. Agsagana ka tamangan no ikuyog nanto ti anak na anak kay tulagam. Anya ko mati sa ganak, tatang. Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Ay Luka, apay baga ka makiasawa kan? Agsagana ka. Tapno inton makisango ka. Saan kanto amas-mas daaw? Da kayon ati makisaw. Da kayo mati nakitulag. Ay di ka man! Nay, kaskalasaan kamit ang maestra! Nagadalak iti maestra, tapno mangisuro tatang. Ay. Saan kat amakiasawa, iti saan ko nga am mo. Mamamumtaw. Nataer iti ubeng. Kain may sa, baknang. Uray baknang, no imot mat, wenno maditi ugali na. Ay, di ka man romanason. Itun madanon titawin mo ang nagtulagan may. Umay dan taw, kapag tutulagan may, ti panagkalay sayaw. Itaman pa'y anak ka umay ka diti balay, insan? Masrunak ngamin itimbagamanan ni tatang. Anya timbaga ni uncle? No kano madanon titawin ko ang nagtulagan da itigayam na. Pagtulagan dan ti kasarmi. Anya? Anya ka no titawon ang nagtulagan da? Saan kun adinamag? Tama kapaawan ganas. Ay, jak pulos kayat ti makikalaysa. Iti saan kumat nga ay ayatan. Ay, oray siyak mo't Jak lakit di kaya ti makiasawa iti saan kong am-am mo. Papanam ka di ita, nakarubwat ka ba? Mapanak ijay syudad. Inak palagipan ti anak ta. Anya ko mati ipalagip mo. Ngada na kay tulagan na. Sana mabalin ang masalungasing tinagtulagan mi. Nagsinnapata kami itigayam ko. Kasano no adan ay ayatan di anak mo, ijay syudad. No salungasingan awan to apulos ti matawid na kanya. Anya? Ibabawik amin nga dagan kwa na. Uray ti computer shop ken ti printing press nga imatmatunan na. Agraman credit card na? Amin na kwarta na iti bangko. Kasta ti ganaban ti sukir nga anak. Nagsarita kayo ka din kanidadim. Wen, Mami.
Jak pulos kaya ti pangedeng na. Ang dakas ni daddy no iso ti makapungtot. Day tangarod mo ti pagamkak. Kasano no payson na nga awan apulos ti itad na kan ka. Sana na yung kalintigan ti kayat ni daddy. Awan mo't nga rod ti maramidak. Tamo mo't ti ugali ni daddy. Maawatan ka, mami. Ang numabalin. Jak kaya ti mga sawa, iti jak pa amam mo. Ay, ano sama, anak ko? Anyang amin tinaknakan ni daddy anang itulag kanyak. At dagat fiancé ka jak amam mo. Itati ipapan mo di plantasyon, Orlando. Obserbaram man, jay balasang anang itulagan da ka ni Romnick. Unantay, kita akman, numabalin matla ang aparakan ni Kasinsin Romnek. Ngam di mo ipadlaw, gaisot imay sa arantam ijay. Unantay, di kagdanag. Saan amaamuan ni Uncle, abinilin nak amang kilatis iti dahi a babae. Nasaya at no kasta. Ay, amang ano saan mo't ama ikari iti kasinsin mo day jay a babae. Naggasat kat dahi a babae. Tama iranod iti sanikwa ni Kasinsin. Day tangarod ti pakasurunak. Ngam, saan namang namnama day jay a babae. Naisarong kamat diti balay, insan. Ada ibagakan ka, no manugot ka. Importante lakit di day nga ibagam. Talaga nga importante. Kabayatan nga orayin ta ti panagtesta. Apay numapantay ti syudad. Taagsapul tayo ti trabaho ta. Ha? No ag-review ta. Uray ag part-time job ta nga agpaiso. Nalaing tamot no may papan iti computer? Nangala tamot iti basic computer? O sige, taibagak kada tatang ang mapantapay iti syudad. Pangurayan ta iti let exam. Intangarod agbirok, oray basit la ang asilet nga abangan ta. O sige, tapno makaurnong tamot iti inayon ta iti aramaten ta nga ag-review. Palubusan ka aga po iti panag-review. Ang blaglagi pa ma. Review ti papanamijay. Saan ang makiindaram? Wen ka di, tatang. Talaga mat a-review ti gagaraan mi ijay. In kami ag-review tapno sigurado ang makapas kami iti exam. Nasayaat. Ti kanayon ko nga ipalagik tapno di mo malipatan Sige, uncle. In kami nga rudan. Agbiro kami pa iti siled a pagabangan mi. Bantayam ti kasinsin mo Asino mo't nga iti mang bantay kanyak, uncle? Agbinantay kami kadi? Kunakman no adda balasang yaw, tata. Awan samot. Napan nagbirok iti trabaho na. Masikuran siguro ditaw Kasta ka day, tata. Ay, kunak ano adda dito. Apay nga interesado kay iti balasang kaw. Kitaam kiti dagiti agburas iti mangga. Nakitaan mo dagiti daduma. Sige. Sige, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga balayan ni Antay. Ibagak tuman kan ni Antay. Anagalas ti ugalay, ti agbalin nga balayan na. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, aggayam da Ricardo kan Junicio, sipod pa'y ubingda. May sa negosyante ni Junicio, kat katalak namat ni Ricardo, iti plantasyon. Nagtulag dagiti dua,
nga agabalayan danto intundumtang ti panawan, babaan kadagiti anak da. Sumkad tirik na ni Jonalyn, tadi da pay am-am mo ti tunggal maysa. Nakaturpos ni Jonalyn iti kana maestra, ket addamat imatmatunan ni Romnick a computer shop, ken printing press. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Apay nga interesado kay ti balasang kao. Kita am kindi dagiti agburas iti mangga, tayo nakitaan dagiti daduma, ah! Yun, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga abalayan ni ante. Eh, ibagak tuman kan ni ante. Anagalas ti ugali, ti agbalin nga abalayan na. Napanan ka din ni Tatam a Ricardo, baraw. Ah, kwa, nana. Napan iti daduma apun ti mangga. Nay, balon samot day tawit yaw, nana. Wen, barok, agmerinda kayo. Ay, kwa, nana. Damagak man. Anya ka di at trabaho ti serkan ti balasang yaw. Kumpormid itan, barok. Sige, agmerinda kayo. Tamapanak pa'y ijay ayan ni Tatam. Innakmat ito, ti meriendada. Hello, Orlando. Anya ka di ti madamag dita. Ay naantay. Nagmaditi ugali jay lakay nga agbalin nga abalayan yaw. Ah, kasta ka di. Kat ti balasang dangay. Awan di taoy. Tanapan ka no nagbirok iti trabaho na antay. Anya ka no at trabaho. Komporme ka no mat. Amangan ano katulong. Ha, dahita ka di tinangitultulagan ni Dionisio iti anak ko. Imbag lakit di. Taada pa ito imbaga ti gayem ta abasit asilid a pagabangan ta. Wen nga rod, insan. O sige, isimpata nga roden dagiti gargaret ta. Kalpasan na. Intag birok iti trabaho ta. Wen, insan. Magnata iti mall, kan kadagiti iskinita. No adda nakapaskil nga agkasapulan iti trabahador, padasen ta ti agaplay. No, mall? Kaadwan na adida kaya ti part-time. Intaag pag na iti kalsada. Bareng adda maranaan ta a part-time job. Sige, agawaan ta nga rod. Bareng adda masapulan ta a pagtrabahuan ta. Apay nga awan trabahador mo, iho. Sinalbag na gidya trabahador. Pinagong takla ida iti kalman. Awan damitan. Apay a pinagungtam ida. Awan lang arodan customer ko, umariwawa da. Ay, nagpupudutak ida na. Ay kasano, no di dan agsubli. Sukota ka. Mangipaskilang iti wanted helper di tarwar. Sa bagay, ado ti agsapsapol iti trabaho ita. Wen, mami. Ang madaparikot. Anya ti parikot mo. Manipod ada computeran di tasideg. Manunti umayin dito eh. Nagkapwam ka di, tadi ka matagtagari. Naggapuak man ijay shop ti anak ta. Kat, anya ti pakariribukam. Pinanawan dagiti trabahador na. Agbirbirok iti kasukat da. Imbag no da masarakan na. Maadamot siguro. Adumot di tati di adal nga awan trabaho na. Iso amang namnama ka nga dagaplay kasta ka di? Ang adapay may sa problema. Ada ka no nagipatakder iti computeran iti asideg. Addan ka kompetensya na nga rod no kasta. Ay, pag na. Awan mat makita ta nakapaskil nga agkasapulan. Saan ta mapukawan iti namnama? Ha? Oh, makitam ka di dayjay? Wanted, encoder, and helper. Sige, mapanta. Bareng maigasatan ta. Padasan ta Napartak kamot nga code. Bareng kayat da ti part-time job. May mayat sa no saan ta nga ibagbaga a part-time job. Inton madanon ti review. Sa tanto ipakata nga ag part-time job ta. O sige. Kat jay man palayaw ko alin ti aramatak anagan? Kaapay ati palayaw mo?
Basta, kasla kayat ko abaliwat tinagan ko. Basta linlaangan ti aramatak anagan. Naimbag abigat mo, sir. Nakita mi ti nakapaskil iti ruangan nga agkasapulan kayo iti encoder kan helper. Agkasapulan kayo kadipay? No nakapaskil, kawatan na nga kasapulan na. Kayat mi kumati agaplay, sir. Ada ka din pada siya nagtrabaho iti computer shop? Iti computer iti pagadalan tinagyanak, sir. Agin code kadag iti newsletter ti pagadalan. Okay, padasan kayo pa Angam no saan nyo akabailan, ikatan kayo dagos. Ada subsuplado da ito. Sige, sir. Amumutla ka diti ko dito iti computer? Padasa ka, sir. Okay, mangrugi kayo inton bigat. Malaman, masapa kay latan. Madlaw asuplado ti posta. Uwin nga rod. Kitaan nakit din iti pababa pangato. Idi imbagak alin tinagan ko. Apay nga tangawan kadwa na itay. Agmay may samot iti shop. Kat medyo nalawamat. Dahita nga rod tinadlaw ko. Ang jak nagdamag tamabainak. Adapay nakitak ang maibukbind a libro ijay at ipay nalpas. Wen, nakadisuda iti dakkel alamisaan. Sapay medyo ado. Intarayan sa kano ti trabahador na. Dahita tinanggag ko nga ibagbagadag iti adda iti asidag na pwesto. Amangan mo't no saan anasaya at ti ugali na. Iso at tinarayan da. Kasta nga ta? Amangan no saan to anasaya at kadata? Ay, rumbang nga agbalin anasaya at kadata. Tano saan? Itarayan tamot Apay nga agong ungat ti may sa a customer anang isubli iti libro ana ibukbind. Apay ko man agungat. Insambot ko lang aro din ti inpabukbind da iti kalman. Ita, agungat da pay. Awan nga rod para bukbind ko. Ay, apay anagungat, sir. Kita akman? Ay, sir, saan mo't ngamin ahusto ti pan nakabukbind na? Kahit mo asawan, maditi naramit ko? Wen, nagsisinukat ti pan nakaurnos na. Iso nga insublida. Ay, no kasto ti maaramid ka dagiti daddo mapay a libro, talaga nga isublida mat. Kamaligayam ti naramid ko. Baliwak langan, sir. Tapno saan alugi ti bayad da. Amangan no maamuan dagiti tao, kamali ti aramid tayo. Kat maawanan tayo iti customer. Sige, sikati makam mo. Ada importante apapanak. Sige. Itamad pa'y iho. Anya ka diti pakariribukam. Tika lalak akadwak iti siyap. Nalaing launay. Tapay, anya tinaramid na. Inurnos na dagiti naramid ko. Kaslat na lalay ng iti siyap. Apay nga rudapim manaw kay Chay. Diyan mo? Kasla kahit kung ada pagkamalyan na dadya alin. Taapay ko ba? Pinanawam kit din ti tiyap mo. Tikit din kabarbaro at tao, tinangital ka. Kahit kung agkamali, tapno ada pang kapwak amangungat kan kwa na. Napainanak. Apay, impadlaw mo ka di, anabainan ka. Saan, mami? Basta pimanaw aklatan. Mawag ka din ni Junalain no kaano amang rugay ti panag-review na. Saan pa'y matlakay? Adda plano dakin ni Cecil. Anya ka now? Akabayatan nga orayan da ti panag-review da. Agbirok da kano iti trabaho da. Nasayat mait, tadi sayang ti panagyanda iti syudad. Nasirib ti anak da. Amuna ter aramiden na. Iso nga raw na nakatorpos iti kinamaistrata na sirib. Ken, insamira na tinagadal iti basic computer. Pakakitaan nga muna ti diskarte ti agbyag. Sapay kumaa, tama ka pa sa inton ag-exam itilet. Sigurado day ta. Saan ka kadipay nga agsubli iti shop mo, iho? Saan pa'y mami? Inawagak dagiti agbambantay jay. Isuda pala ti makamo. Intalak mo kit din iti dayjay alin, di shop mo.
Tapno agkamali nga rod. Kat panggapwak amang pabain kan kwa na. Kasano nga rod amakitam ti kamalina no adda kamot ditoy. Ang apay nga takas to ti mariknak iti dayja babae. Di mo pa ila inikat do saan mo ang magustuhan ti aramid na. Kasano ngay, nawawanan ti umay agtrabaho kanyak, mami. Apay anagatidog ti pila di tabangir a kompyuteran. Dinto taawan dito eh. Uwan nga ron. Nula ko kumati pambantayan ta, ay nangilawan. Awan pa yung may gumatang. Ay, inak man agin lalabas insan. Takitaag man no anya ti makagapo. O sige, ingka. Tapno maamam no apay. Siyak pala ang tagbantay dito eh. No kastoy nga awan ti umay dito eh. Anya nga ti swelduan ta. Iso nga rot apimanaw dagiti trabahador dito eh. Ay, sige. Dita ka pa'y. Taduk talak no anya ti adda dita nga awan dito eh. Mapan ka ka din ije shop mo. Nasakit ti ulok, mami. Nasakit ti bagbagik. Ni, abangan no gurigor ka ba? Nan, tadapadapan ka. Ni, nabara ka nga agpaiso. Adda agas apara gurigor dita. Agtumar ka. Numadipay laang, mapantan iti doktor. Kapilitan na sana pa makapanin di shop ita. No ambukla ko mati aramidak ijay, siyak ko man timapan. Diyak pa'y nakaturturog. Iso siguro ang nagsakit ti ulom, kan nagurigor ka, iho. Anya tinakita am insan. Nalaklaka ti presyo da. Kan napartak dagiti emplyados da nga agunggunay. Asikas wanda adagos dagiti customer da. Anya ti aramidam. Simango ka man dito computer mo. Mga ramidak iti flyers. Mangibaon ta iti ubing amang iwaras kadagiti tattao. Nang runa iti asidag ti pagadalan. Ilaklakam ka di mo ti presyo nga ikabil iti flyers. Kasapulan tapno adda umay. Ikabil ko paikit di. Ano aduda kat libre ti maysa. No kasta nga agpaiso. Aduda nga kukuyog nga umay. Ngam, amangan no agungat ni boss no makita na nga imbabam ti presyo. Anya ti kayat na. Nangina ti presyo na. Ngam awan ti umay wenno nalaka ti presyo ngam adu ti umay. O sige. Sika ti makaam mo asumong batkan ko na no kas pangarigan. Wan, makaamuak ton. No agungat, agpalawagak Mapan ka din ije shop mo? Well, mami. No dala makita ka ba sita kamali day jalin. Pabay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Pabain akmat. Akas iti panang pabain na kanya. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, napanda Jonalyn kan Cecil ijay syudad, tapno agbirok da iti panggedanda. Nakastrak da nga rod iti computer shop ni Romnick. Ngam ti didam mo, ani Romnick gayam tinakaitulagan ni Jonalyn. Naawat nga rod dagitoy, kat iti may nga aldaw, at da customer anang isubli iti inbook bind ni Romnick. Kat inyornos mat ni Jonalyn. Na insulto mat ni Romnick, iti daytaan na pasamak. Pimanaw nga rod daytoy, kat impambar na nga adda papanan na. Gapu taawan customer iti shop abambantayan da Jonalyn. Nagremedyo nga rod daytoy, tapno maaddaan da iti customer. Papagayam,
Denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluhan. Tulagan. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Wan, mami. Nadala makita ka basita ka maliday jalin. Babay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Babay na tumet nakas iti pa ng pabain na kanya. Saan arumbang apaabak kakit din iti may salaang at trabahador mo? Wan, mami. Adantual daw na kanya. Makitak tulaag day talin. Pabainan nakakit din nga anak ko. Trabahador laang. Makita yun to. Noumay kayo iji pwesto. Adda ka no trabaho da Cecil kan Jonalyn. Iso ti inyawag na itaylaan. Nasaya at uray jay laabang da iti silid da ti babayadan da. Un alakay, dakulan da ijay ama itulong na. Imbagtaw na makaisuro taawanan ti parikaut. Ngamdandan imot ngaminon tinagtulagan nyo iti gayam mo. Saan pa imit kidi nagtulagan no kaanaw? Madanon to? Saan ka di amabalin nga ibabawi day ta nagtulagan nyo? Ay, nalpas ti tulag. Saan na mabalin na masalungasing? Apay di mo maawatan, adun adaras nga imbaga. Lipate mong imbaga. Anya da iti nakapaskil. Asino tinangtad kan ka iti karbangan amang ibaba iti presyo dagiti agpa-print kan agpa-computer? Anya ka diti kayat mo, sir. Nangina ngam awan ti umay, wenno nalakang ngam adu ti umay. Pagkunam nga ado ti umay, aber. Ad-adan amalugya ka, ano kasta? Adu ti resibo kan collection, sir. Oh, kitaan nyo ti resibo. Kan bilangan nyo mati kwarta. Oh, kitaan nyo di talamisaan. Nagado ti koleksyon na. Kamali ka di tinaramid ko, sir. Agpangina kakadipay nga uray awan umay a customer mo? Ay, di kag sigurado akanayon nakastoy, ti kaadot customer, ha? Makita, sir. Basta aramidan ti rumbang, sublyan da ka dagiti customer. Napauli magmat ni boss, idi makita na nga ado ti koleksyon. Wen nga rod, suplado. Madlam mo ka di nababa mo, tinagadalan na. Wen, ngam, ada nga min bukod na a computer shop kan printing press, iso nagbalin a boss. Kita amlat tamo ti maaramidan ti kwarta niya. Ngam, amang ano saan anak katurpos iti koleyo? Saan ko nga amo? Ang panagkunak, kasta talaga. Amangan no nagpaliwawang idi agad-adal. Siguro takas tamad dagiti dadto mga dakwarta na. Saan da nga igaed ti agadal? Kada pang pangasday jay nga imbaon ti gayem ko akadwak amang kita kadagiti agburas. Gapo siguro takaanakan ti asawa ti gayam mo. Patiltilak tupay. Nagtep-tepilak lang kahit. Anya ayat ti inaramid na. Taapay apatiltilam. Wala di na damdamagay. No ayan ka no ti palasang ta. No anya ka no ti trabaho na. Kasta mo ti sinaludsod na kanya. Apay nga ta. Saan nga tangada ng bilin kan kuana nga ambuan na dagita? Nga ta, lakay. Ang asino ko ma. Saan nga ta ni Imelda ti akin nakam? Nalapit. Amangan no kayat na amaamuan ti kasasaad ti manugaangan danto. Saan pa'y mata naburas amin dagiti mangga ako na ni Pare Ricardo? Unang kel, sublinto, tanapon nun tilugan. At adu ti bunga ita dagiti mangga ngam idi napalabas sa tawan. Un nga rod, Uncle. Ay, Uncle, madamag ko man gayam. Anya ka di tinagan ti manugangan yaw. Apay nga interesado ka? Jack pa'y di na magijakim putot no anya tinagan ti anak na. Kayat yu asawan. Di mo pa'y amaw tinagan ti manugangam.
Basta nagtulag ka nagsinapata kami, nga agabalayan kami. Kasta ka day, Uncle. Tinagtulagan mi kat into nagtawan ti babae iti 25. Ang Uncle, awan nga tatilapad iti day taaplanaw. Uray asino ti agdapdap pa. Awan ti makalapad. Anak ko kan anak ni pare Ricardo ti pagasawaan mi. Ante, talagan sa nga awan makalapad iti panagabalayan iti gayam ni Uncle. Iso nga rod akasurun ko launay dayjay at tulagan. Kunamot ni Uncle, adi na pa'y kanuam mo tinagan ti babae. Kasanon, no ada diferensya ti babae. Kunamot ni uncle mo ang nakita na karon dayjay iti ubing pay. Mano atawanan tinapalabas. No kasta, nakitanan. Jakman amo, patinagan na. Saan ko gamo? Jakam mo no ti adal winusan. Sa balimot day ta klase, ante. Itulag ti anak, iti asawaan na. Jakman amo ka ni uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat mati inaramid mo. Sipod imbabam ti bayad dagiti umay a customer. Immaduda. Ay na, narigat ti panawon ita. Nalaka ti sapulan ti tao. Nangruna dagiti estudyante. Madlaw ko man, kanayon na kaaming ningningan ni boss. Iti anyaga po. Naminado ang nakita. Nang runa, nung kasi nga ado ti customer, kat makumikom ka. Ang mga nukit-kitaan na ka, tapno amunan tungot ti aramidan na. Kasta nga ta, nang runa. Nung nagpartak ti imam nga agkudit iti computer, kan agin code, sang kakita na ka? Ang mga nukit-kitaan na no agkamali Nalalaing ka naparpartak ka ngam iso. Anya ngay iho, pinabainam ka di jay bagbagam at trabahador mo. Pagunta ko may din baba na ti bayad dag pa computer. Ngam, imaduti koleksyon, mami. Kasta ka di. Kayat mo, tasyak to timang pabain. Ang mga napumanaw. Nagpartak tupay ti manang aginkod. Ken talaga anapartak nga gunggunay. Nagagat nga rod no kasta. Ken madlaw ko analaing, mami. Ang mga nusigod mat at trabahador iti computeran. Pagadalan ka no tinagkomputeran na. Ay, saan siguro adi adal? Taapay adi ta computeran tinagaplayan na. Anya ka diti ilis-listang? Adon samat? Dagiti man agpabukbind insan. Aduda. Ay, ado man nga rodan ti ibukbayn tayo When damagan ta ka ni boss, no kayat na nga ag-overtime ta. Basta bayadan na ti overtime. Ngum no libre. No way. Siyempre. Alangan nga agtrabaho ta iti libre. Ibagam to nga rod kan ko na. Awan pa'y mat ngamin. Naladaw man nga tan. No umanugot, nasayaat. Ngam no saan, pasensya. Ay na, adu at talaga ti agpabukbind. Boss, imbak tadakan. Mabalin ka din nga ag-overtime tayo, taado ti orders. Ang mga numay daalaan kat saan pa'y analpas. Apay nagawat ka iti adong orders. Dungay umay daalan. Adi pa'y nalpas. Apay, sir, bayak ka di mapanda iti sabali. Isungarod nga ag-overtime tayo. Tapno ado ti umay di ti printing press mo. Ag-overtime kayo, ano kayat yo? Bayadam ati overtime mi, sir. Anya? Sikatin lang kid daw iti overtime? Kat no saan mo ta siya? Pagsayaatan ti printing press ti naramid ko, sir. Agbayad damat. No di mo kayat? Uray ag-back out dagiti ado ang nagpaaramid. Awan anyaman na kanyak. Agawid kami matamasapa. Anya? Sige. Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta tapno nalawag, sir. Imbag ta na isamiran ti may dimawas paray.
Adu ti prutas agatangan mi di takabangi pangaili, pare. Ay, kunak no dagitila ang talkem timbaon mo, paray. Nalagip ko ngamin titulagan ta. Kaano ta nga agpakasar? Dakkel to apas ken ti maangay para iti kalaysa dagiti anak ta. At dapay jay syudad ti anak ko, paray. Aday sagsaganaan na para iti masakbayan na. Umay kamin to. Tapag sasaritaan tayon ti may papan iti kasarda. Ay, iti anyaman nga oras, paray. Pagawidak to ti anak kaw, kalpasan ti sumagmamano a bulan. Sige, tapno maisagana ta ti amin, sakbay ti kalaysa. Ingranden to a kalaysa ti mapasamag. Wen, paray! Anya ka di tinagsaritaan nyo kini kumparim a Dionisio. Umadanin ti panakaangay ti kalaysa. Pagawidin taw ni Junaline. Urayin tayo kumapay amalpas ti resulta ti exam da. Nalpas to siguraon. Isagana laang tapno saan tayo to amatartaranta intun dumteng day tangal daw. Ay, ingranday ti mapasama ka kalaysa. Madanagan naklaang no anya ti mapasamak. Nay, anya ba't ti pagdanagam? Sigurado amakla at ti anak ta. No ibaga at nga agkasarang. Amo na daytaan. Taan namin adun adaras ngayon baga. Si kagayam ni Lin ngay bagbaga ti anak ko. Wen, madam. Apay ka di? Kan asino kayo ka di? Siyak ti ina ti boss mo. Isa tartarimaanam ti panakisasa umi ti anak ko, ha? Adda ka dinalpas mo a kurso? Nakalpas ka di mat iti kurso ti anak yo, madam? Anya? Pagdamdamagan ka? Isublim ket din kanyak ti saludsod ko? Pasensya kayon, madam. Kayat ko la amaamuan ti kurso nga inlepas ti boss ko. Ay, madadaol ti aldaw ko ditoy. Pumanawak man laangan. Jonalyn, apay akas jay ti imbagam iti inanim, boss. Ngadlaw ko ngamin amata pobre. Wan nga rod. Hay, di na ka mabalin at tagibasitan, tamay saka a maestra. Ti anak na ngay. Awan samot nalpas na a kurso. Apay akas tatijar mo, mami. Ay, masurunak iti trabahador mo iti shop mo. Kunamlan kalalaingan. Apay, anya ka diti naramid na, mami. Ado dinamag ko kankwana. Ngam, nagdamagan nakmet. Anya ngamin ka diti dinamag yo. Ay, saan mo nga amuan? Ha? Ngam kayat ko nga ikatom da dya babae iti shop mo. Mami, sana mabalin. Nadiskarte day dya tao. Ado tinagbalin a customer ti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan. Isakit mo day dya babae, ngam shop nga inam. Mami. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ungtan kuman ni Romnick ni Jonalyn, gapu iti naramid na. Ngam saan anatuloy da ito'y, iti nakita na ti resibo, kan ti koleksyon. Nasdaaw ni Romnick, iti kinaado ti koleksyon. Iti sabali abangir, nalagip da Ricardo, kan ti gayem na, titulagan da maipapan iti kalaysa ti anak da. Kabayatan na, masuron ni Imelda iti trabahador ni Romnick, ani Jonalyn. Pabainan na kumada ito iti shop,
ngam amo ni Jonalyn tinsungsungbat na. Nasuron nga ron ti baket ket pimanaw. Iti panagsarita da Imelda ken Romnick, at da insingasing ni Imelda iti anak na. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan mo nga mon? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Sana mabalin, mami. Nadiskarte da dya tao. Imaduti customer iti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan? Isakit mo da dya babae ngam shop nga inam. Mami, Kayat ko nga ikatam, tadyak kayat ti panagdildila na. ang mami, imaduti customer ko gapukan kwa na. Diyak kaya ta papanawin. Rimukmakan kan kwa na. Saan nga iti kasta, mami? Kasapulak tinalaing agtrabaho. Addan tulad tamot pa ng pabain ko kan kwa na. Amangan no inton umay atawan, ti panagpakasarta. Ayan ka di ti babae nga ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. Adda ka no ijay syudad, kuna ni Pare Ricardo. Addan sa ka no isagsagana na. Anya ko mati isagsagana na, aber. Saan ko na dinamag? Ngam ko na para iti masakbayan na kano. Amangan no adamat plano na para iti masakbayan na. Anya ko mangay dayta. Naibaga ni Orlando idinapanda ijay. Nga imbaga kanuti inana, anapan nagbirok iti trabaho na. Anya ka no trabaho? Dayta ti saan tayo nga mo. Amangan no katulong. Anya? Katulong ko na? Ay, sana mabalin. Ay, uray siyak. Jakmat kayat akatulong ti maasawa ti anak ta. Addan samat parikot mo, antay. Naibagam idi nga amangan no katulong ti trabaho ti anak ni Ricardo. Saan ka di? Nalabit, antay. Kastamot ti kaduan at trabaho, analakaasar kan. Nagswerte kit din ama ki asawa iti anak ko. Swerte na. Ngam, malas mo't ti anak ko. Ngamawan ti maaramidam, antay. Nalpasan ti tulagan da ni Uncle. Nang namnama da dya Ricardo amang ipaasawa iti anak na iti anak ko. Amangan, no saan anapintas ti babae, antay. Sapay nagtaer ti anak ko. Addan pagbiyagan na nga uray saan anak katurpos iti kolehyo. Apay nga minasan na nagtorpos, antay. Marigatan, adda nga min kapkapoy ti ulo na. Kunak no ijay pagadalan ti papapanan na. Saan? Ta ijay mo't gayam kompyuteran. May mayat kumano nakaturpos matlang ni Romnick iti kolehyo. Kumaa, ngam, jay mat mapanagay ay ayam ijay kompyuteran tinaramid na, imbes anapan nagadal. Isu nga rod ngayon paramid aklangan iti bukod na computer shop kan printing press. Tapno adamat makuna apagbiyagan na. Imado kanumot ti customer da, manipod addan jay agnagan iti lin akadwana ijay shop. Amang ano nalalaingam ni Romnick amang imanihar iti shop. Nalabit. Kunak nga ron nga ikatan na. Tadyak kayat ti panagdildila na. Ngam saan ka no? Tanalaing, nadiskarte. Apay ngayong baga masaan anasaya ti panagdildila na? Ay, basta. Dyak kayat ti panagsungsungbat na. Masapul nga itapay laeng agsagana ta para iti maangay akasarte anak ta. Nasa paunay apa nagsagana lakay. Anya ko mati isaganaam. Masapol amang isagana iti baka apadakilain. Maawis amin akabaranggayan. Tapno nakalalagip ti kalaysa ti kakaisuna nga anak ta. Si kamanlat makaamon. Total, duamot ti bakam nga urbon. Pwera pa iti baka ni Pare Dionisa. Ado ti maawis agagayim may iti kabangi-bangail ilay. Kaslakit din piyesta. Wala. Tapno iso ti pagsasaritaan tao. Dagiti tattao akangayadan akalaysa. Kaslakit pamilya. Tinangato. Wano mabigbig-big iti gimong. Masapul a memorable ti kalaysan to ti anak ta. Wan nga rod.
Anya nga ta ti aramidan ta. Dayta ti panunutan ta. Anya nga tano, mangtad tayo iti token. Masapul nga amin nga agregalo ka nagtupag wano agparwad ket makaala iti token. Wana, anya nga taaya at token ti mayan. Dayta ti panunutan ta. Umadanin di pa nag-review ta. Masapul nga agpakadatakan ni boss nga ag-part-time tan. Agklase ta iti bigat. Mapantay ti shop na malpas ta nga agklase. Kapilita na kasta ti mapasamag, insan. Ag-review ta iti bigat. Mapantamot iti malam, kalpasan ti pa nag-review ta. Anya nga ta ti makunana, nagibaga ta amalum talaang agtrabaho. Ipakaawat ta amasapul nga ag-review ta. Si kanto ti mangibagakan ko na naturturod ka. Apay, kabutang mo ni boss? Suplado ngamin. Ngamno si Kati agsao. Bumaba ti boses na. Anya? Agikat kayo iti shop? Saan kami nga agikat, sir? Adala ang review mi iti bigat. Umay kami, kalpasan ti pa nag-review mi. Ay, kasanon? Awanan tikad ba? No kayat mo? Di mangala ka pa iti kadwam, kabayatan nga awan kami, sir. Awanin na. Abangan no awan ag-apply. Apay ko mga awan, sir. Padasam ati agipaskil iti wanted helper di taayan ti Ridaw. Adamat siguro ag-apply, sir. Masigurado nga awan tikaskan ka, Lin. Anya? Ado dita tinaglalaing nga agin code. Ag-bookbind kan ag-print, sir. Apay a problemado ka, iho. Awan tikadwak ay shop, mami. Nagklase, dagiti dua kadwak. Anya? Nagklase? Oh, naglaka solusyonan day ta parikot. Di mangala ka manan iti sabali. Angam awan tikaskan ni Lin. Di mo ko naan nalaing unay day di alin. Kasta nga rod, mami. Ado ti customer no adda ni Lin. Nagpartak namin nga gunggunay. Kat, tay kadwa na ngay. Di na maatiw ni Lin. Makadlawa ka. Saanan akas idi akasuron mo unay day jay alin. Nalpasan ti klase ta. Mapantan ni shop. Anya, kalkalpas ti klase ta, shop adagos. Aginanata pa'y Ijay tanton shop nga aginana. Kasano ta makaina na ijay katrabaho adagos ti sangunta. Saan mo't makabannog ti ag-review? Nakatugaw tamat. Apay nga ang daradaras ka amapan ijay shop. Ada ka di kaili mo ijay? Awan si Kamat. Ada ka di rumbang ama-amuan? Anya ko matirumbang nga mamam. Isungarot nga agdamdamag ak insan. Mas daawak lang amin ititigtignay mo. Imbag tayo may kayon. Kunak no saan kayon nga umay. Nagdiritso kami nga imay taagdardaras ni Lin. Umay kami kano adagos, boss. Nagyaman ako na, Lin. Apay ngagyaman ka kanyak, sir. Trabaho mo't talaga ti imayan mi ditoy. Agyaman na, tayo may kaya dagos apaman analpas ti klase yo. O sige, tayo nakituloy ti aramida kiti kalman. Agibukbaindak pa'y. Cecil, ingka gumatang iti merienda tayo. Naksa, agpamerienda ni boss. In love sakit ding. Ha? Inak man langan, amangan na ibabawin pa'y. Pilyamot ganda dya kasinsin mo, Lin. Adan man banlaw ko. Adan samot sa bali ang mapaspasama. Anya ko mamat, insad. Saan ko nga ibagbaga? Tapno saan ang mabainan ni Kordapya? Asino akordapya? Saan ka amawatan Panagrik na katbim mabati sa ti tao na nga to ti dapan na itidaga. Asino ti dakdaka matam, insan?
Jak amon agin didi ka, wano niya. Di ka man, insan. Amo mati pa kasaritaak. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Day tangarod kat. Iso nagkasang. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Kas tangarod, insan. Kasanon, no di mo mat kaya tinakaitulagam alalaki. Nana, awan ka din ni Tata Ricardo. Nagpasyudad samot, Barok. Apay ka day. Ay, umay ko kumaayaban. Taalaan na kumatibingay na itinala ko amangga. Nasapa nagpasyudad, tada ka no gagaraan na ijay syudad, Barok. Ah,